Үтүө сааскы сайаҕас күн эһигини барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Дорооболорун, доҕоттор! Ыам ыйа үөрүүлээх бырааһынньыктарынан, тымныылар кэннилэриттэн сылаас күннэринэн, өрүспүт мууһа хамсаан эрэринэн уонна да атын үчүгэй түгэннэринэн олус астык ый буолар. Ону кытары оҕуруоту олордуу, бэлэмнээһин түбүктээх күннэрэ. Уонна сылаас, ыраас күннэргэ киһи хамсаныан, айылҕа диэн баҕарар. Онон бу түгэннэри үчүгэй кэмнэри мүччү туппакка дьарыктанын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэҕэ йоганан өр сылларга дьарыктаммыт Лидия Николаевна Иванова бэйэтин группатын кытары уонна бэйэтин опытыттан көрдөрөн, кэпсээн, боростуой оҕус хамсаныылары көрдөрөн эһиэхэ эргэхситиэҕэ. Дьэ ити этин харбытын курдук оҕуруотчуттарга оҕуруоту аһын олордооччуларга саамай тоҕоостоох, түбүктээх, эппиэтинэстээх кэмнэр үүннүлэр. Сайыҥҥы биир күн дьылы аһатар диэн мээнэҕэ этэр буолбатахтар. Үүнээйи рассадатын дьэ хайдах көрөргүттэн, харайаргыттан, олорор буорун хайдах бэлэмнииргиттэн улахан тутулуктаах буолар. Уопуттаах оҕуруотчут биһиги студиябытыгар куруук кэлэр күүтүүлээх ыалдьыппыт Нина Егоровна Сайыҥҥы теплицаҕа оҕурсуу араас суордун олордорго сөптөөх буору бэлэмниир туһунан кэпсиир. Дьэ, кини усадьбатыгар теплицаҕа үлэлии сылдьар кэмигэр биһиги устар бөлөхпүт тиийэ сырыттылар. Салгыы ол сюжеты көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Түбүктээх ыам ыйа кэллэ. Бу ыйга дьэ оҕуруот аһа саамай элбэх көрүҥэ уорар кэмэ буолар. Мин бүгүн эһиэхэ боростуой сайыҥҥы теплицаҕа буору хайдах бэлэмниири көрдөрүөм. Бу сайыҥҥы сайыҥҥы теплица манна олордуохха сөп огурсууну. Огурсуу араас суорда бэйэ-бэйэлэрин кытта ыаллаһаллар, мэһэйдэспэттэр, табыллан үүнэллэр. Бу хоруудаҕа мин түгэҕэр кутааччыбын сылгы сааҕын. Сылгы сааҕын инчэҕэйи да кутуохха сөп, кураанаҕа да кутуохха сөп. Ол кини сылааһын, сылааһын тутар. Ол иһин дьэ бу билигин кураанах, күһүн хомуллубут кураанах сылгы сааҕын кутабын. Бу халыҥа уонча, 15 12, 15 сантиметр буолара сөп. Онтон маны итии марганкалаах ууннан кутан сиигитэн биэрэбит. Ол кэннэ дьэ буорбутун сиидэлэммит буорбутун кутабыт. Маны сиидэлиэххэ сөп хас да төгүл. Очону бу урукку буорбутуттан силиһэ барыта хаалар. Дьэ бу сиидэлэммит буорбутун өссө сиидэлиибит. Сиидэ хаста суола баар буолара ордук. Бу сиидэҕэ туох баар урукку силистэрэ уонна кытаатан хаалбыт буор хаалан иһэр. Ону тэбии-тэбии киһи төһөнү баҕарар сиидэлиир. Дьэ манна сиидэлэммит буорбутун сүүрбэччэ, 25 сантиметры кутабыт. Аны кыраабыл хас да суола баар буолар ордук. Маны улахан тугун хомуоктарын ылар. Онтон бытаххайын ыларга эмиэ кыра кыраабыл баара эмиэ үчүгэй буолар. Аны манна кутуохха сөп. Дьэ бу кэнниттэн уоҕурдуубутун кутабыт. Мин сымыыт хаҕын кутарбын сөбүлүүбүн. Сымыыт хаҕын олох бытарытан баран маны миксергэ мэлиттэххинэ өссө бытаххай буолар. Оттон бу маны мин бэйэм молоту өтүйэлээммин бытарыппытым. Уҥуох мунньаммын бу саас маны уматааччыбын таһырдьа тимир оһоххо ол ол умайбыт уҥуох сүрдээҕин маннык бытарыйар. Маны эмиэ өтүйэннэн өссө көмөлөһүннэрэн кыралыыгын оччону бу маннык бытаххай буолар. Бу уҥуох күлүн эмиэ манна кутан уоҕурдууга кутабын. Онтон онтон эмиэ сиидэлэммит буор кутабын. Мантан салгыы эрбии көөбүлүн кутабын. Бу буорун һымнаҕас гынарыгар көпсөкөй көпсөтүүгэ туһалыыр. Куттубут манна манна хиидэлэммит буорбутуттан эмиэ эбэн биэрэбит. Хара буору эбэбит. Хара буору куттубут, пригунойбутун эбэбит. 25-30 сантиметр буолуор дылы 35 да буолуон сөп. Ити, ити, ити бар, барыта 5 сантиметр буолар. 15 сантиметр ноһуоммут, ол үрдүгэр 4-5 сантиметр дьэ буордарбытын кутабыт. Онтон мантыбытын дьэ үчүгэйдик буккуйабыт. Бу манна баар күлбүт баар, манна сымыыппыт уҥуоҕа баар, хаҕа буорбут, хара, хара буорбут уонна перегнойбут баар. Дьэ маны буккуйан-буккуйан баран, үчүгэйдик араас кыраабылларбытынан тараан тэҥнээн кэбиһэбит. Дьэ биһиги бу курдук 4-5 сантиметр буолуор дылы слой-слой кутаммыт буорбутун бэлэмниибит. Ити аата 15 сантиметр сылгы ноһуома, ол үрдүгэр урукку буора, онтон дьэ онтон сымыыппыт хаҕа опилка уонна уҥуох күлүн кутабыт. Ол кэнниттэн чернозем кутабын, хара буор, онтон эмиэ перегной кутан баран үчүгэйдик буккуйан-буккуйан бараммыт бу кыраабыллаан кэбиһэбит. Онно улахан сыыһа, бөҕө сыыһа барыта кыраабылга кэлэр. Күннээх сылаас сиргэ турбут буор манна киирэн эмиэ сылаас буолар. Онтон кыратык сылыта түһэн баран, дезинфекциялаан баран, марганкалаах уунан дезинфекциялаан баран олордуохха сөп. Бу сүбэни туһаныахтара диэн эһиэхэ баҕа санаабын этэбин. Наһаа үчүгэйдик өйдөнүмтүө баҕайытык көрдөрдө, кэпсээтэ, сүбэлээтэ, киниэхэ махтаныаҕын. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги санааларгытын, этиилэргитин үллэстэ биһиги редакциябытыгар үлэ кэмигэр күүтэбит. Эбэтэр электроннай аадырыспытыгар суруйан ыытыҥ. Санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Интэриэһиргиир ыйыталардаах буоллаххытына эрийэн кэлиэххитин сөп. Билигин чэгиэн чэбдик буолуоҕуҥ диэн рубрикаҕа киириэҕиҥ. Дорооболорун, күндү доҕоттор, өссө төгүл бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ өр сылларга йоганан утумнаахтык дьарыктаммыт Лидия Николаевна Иванова бэйэтин дьарыктанар дьоннорун кытары тиийэн кэллэ. Онон бастакы вопрос Лидия Николаевна эн бу йога көрүҥүнэн хаһааҥҥыттан уонна тоҕо дьарыктаммыккыный? Бу дьарыгынан дьарыктаммытым буолла 11 сыл буолла. Ол таһынан сүүрүүнэн дьарыктаммытым төрдүөн сыл буолла. Дьэ үчүгэй. Үҥкүүннэн дьарыктаммытым уонна барытынан. Скандинавскай ходьбанан Эмиэ дьарыктана. Дьарыктанабын. Уонна сертификаттаахпын, дьону үөрэтэбин. Төһө да группалааххыный? Төһө да киһи дьарыктанар Сүүрбэттэн тахха киһи миэхэ дьарыктана сылдьар. Нэдиэлэҕэ хаста? Нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктыыбын. Мин үһүс көлүөнэ оскуолатыгар дьарыктыыбын. Икки эһиргэ Бу дьарыктанар дьоннорун доруобуйабытыгар туһанныбыт олох үчүгэйбит диэн чэбдиктик хананаллар. Бу мин дьарыктанарым тухары дьоннор доруобай буолбут дьоннор конкретно бааллар. Сытар дьоннор билигин сүүрэ сылдьаллар. Соревнованияларга эҥинигэр барытыгар кытталлар. Түмүгэ үчүгэй көрдүгүт, иһиттигит, көрдүгүт түмүгэ үчүгэй баҕайы диибит да. Чэ билигин биһиэхэ көрөөччүлэргинэн Лидия Николаевна, бу бэйэн дьоҥҥун кытары олох боростуой хамныыларынан бу йога хамныыларыттан баһаалыста көрдөр эрэ. Бастатан туран тыыныы тыынабыт, муннубутунан, айахпытынан таһаарабыт. Вдох. Сүһүөхтэрбитин үлэлэтэбит. Тарбахпытыттан тарбахпытын сүһүөхпүтүн Тоҥолох сүһүөҕэ, сарын сүһүөҕэ. Сарын сүһүөҕэ барда. Онтон моонньубутугар киирэбит, массажтыыбыт. Массаж. Төбөбүтүн көнөтүк тута сылдьабыт, моонньубутун эргитэбит. Уҥа-хаҥас. Уҥа-хаҥас тыынабыт. Төһө күүскэ хамныырыннар диитиниккэ? Бытааннык дьарыктанабыт, моонньубут постепенно үчүгэй буолуон сөп. Онтон Уҥа-хаҥас иҥнэри уҥа, хаҥас, аллара, үөһэ кэнниэ туппаппыт, кыратык, түргэнник. Онтон һыйа түргэтэн иһэр. Онтон төгүрүтэбит. Эргитии. Эргитии барда. Ол кэнниттэн моонньубутун Антайдыбыт. Тоноҕоспутун. Тыыныбыт. Тыынабыт аллара тыынабыт. Үөһэ. Муннубут Тыыммытын ыллыбыт. тыынабыт. Тоҥолохпут Аллара. иннигэр кэлиитэр тыыммытын таһааран кэбиһэр. Тоҥолохпут иннин диэки барар. Онтон үөһэ тоноҕос үлэлииригэр бастаан кыратык, постепенно баран иһэр. Моой тоноҕостор диэн үөһэ тоноҕостор. Үөһэ тоноҕостор үлэлииллэр. Онтон аллараа Өттүк. Өттүкпүт үлэлиир, үчүгэйдик өттүк үлэлиэн наада. Бу йогаҕа холобура киһи хастыы бириэмэҕэ бириэмэтэ төһө буолар оҥорорго? Биир час буолар минимум. Балтараа икки час дьиэлэригэр дьарыктаналлар. Тугу эрчиллиитин упражнение элбэх буолла. Онтон атахпытыгар Онтон сүһүөхпүтүн Тобукпут сүһүөҕүн. Тобукпутун үчүгэйдик дьарыктыыбыт. Тобуктара ыалдьар дьоннор оргууй гыныалларын Сөп, Лидия Николаевна, эйиэхэ махтал буоллун. ансаамбыл толоруутугар сибэккилэр үҥкүүлэрин көрөн аһардыбыт. Салайааччы Матрена Ивановна Иванова. Дьэ бу үһүс көлүөнэ оскуола үлэлээбитэ быйыл 5 сылын туолдугут дии. Бүгүн биһиги биэриибитин үҥкүүнэн, ырыанан, араас бу кэлэ оҥоһуктарынан киэргэттэ, үлэлэрин кэпсии, сырдата кэлэн олороллор. Оскуола үөрэнээччилэрэ, уһуйааччылара, ол курдук үһүс көлүөнэ оскуола директора Тамара Прокопьевна Аргунова уонна комплекснай өҥөлөрү оҥорор киин дириэктэрэ Наталья Николаевна Пахомова. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу биһиги биэриибитигэр кырдьык даҕаны талааннаах, ураты көрүүлээх, дьарыктаах дьон кэлэн ыалдьыттаан бараллар. Дьэ, бары кэриэтэ үһүс көлүөнэ оскуолаҕа сылдьар эбиттэр. Оскуола иһинэн олус элбэх кружок үлэлиир, ону билэбит. Дьэ, бу туох сыаллаах арыллыбытай уонна сыалын иһитистэ дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Үтүө күнүнэн. Үһүс көлүөнэ оскуолата аҕа саастаах дьоҥҥо кинилэр олохторун эйгэтэ тупсарыгар анаммыта. Кинилэр чөл туруктаах, уһун үйэлээх, ис кыахтарынан бу олоххо, саҥа олоххо тэҥҥэ сайдарга уонна дьарыктаах буолалларыгар сөптөөх условияны тэрийиэтэ. Онуттан билигин биһи аҕа хастаах көлүөнэни түмэн, көлүөнэлэри алтыһыннаран, оскуолаҕа биэһэн саастарыттан саҕалаан аҕа уһаннарын ааһыахтарыгар диэри бэйэлэрэ кыанар дьон үксэ кэлэн дьарыктаналлар сылдьаллар. Элбэх киһи сылдьар манна. Дьарыкпытыгар үксүн биһи бу үһүс көлүөнэ оскуоланы тэрийэрбитигэр сүрүн күүспүт, тирэҕирбит дьоммут бу аҕа саастаах көлүөнэ болороллор. Иһиннигитигэр учууталларбыт, үөрэнээччилэрбит. Уонна кинилэр ис кыахтарын, сатабылларын, билиилэрин туһанан бэйэлэригэр аналлаах үлэни тэрийэн олоробут. Уонна билигин түөрт учууталлаахпыт. Ол учууталларбыт бэйэлэри үлэлээх, хамнастаах, дьарыктаах 43. Бэйэлэри үлэлээх, хамнастаах, дьарыктаах дьон курдук санананнар үрдээх фитнестээхтик сыһыаннаһаллар бэйэлэрин үлэлэригэр. Күҥҥэ нэдиэлэҕэ иккитэ, сорохтор үстэ, сорохтор биирдэ кэлэннэр дьоннорун бу аҕа саастаах дьону үөрэтэн бараллар. Оннуттан ситиһиибит диэн мин саныахпар бу дьон аҕа саастаах дьон актыыбынаһа үрдээтэ. Олоххо тардыһыылары күүһүрдэ. Кинилэр менталитеттара уларыйда диэхэннибин өйдөрө-санаалара, майгылара иһигилилэрэ, олоххо сыһыаннара, холобур бэлэмҥэ сылдьыы, миэхэ ону аҕалын, маны аҕалын диэн буолбакка, бэйэм олохпун бэйэм оҥостуохтаахпын, бэйэм доруобуйабын бэйэм көрүнүөхтээхпин, бэйэм дьарыктаах буолуохтаахпын диэн өйгө санаа кэллилэр. Бэйэбиттэн тутулуктаах. Мин бу кырдьар сааспар хайда олорорум диэн өйгө санаа кэллилэр. Уонна кырдьар диэн бу олоҕум биир кэрчик кэрэ кэмэ диэн, ону бэйэм дьаһаным бэйэм сатаан олоруохтаахпын диэн өйгө санаа кэллилэр дии саныыбын. Онуттан бу судаарыстыба өттүттэн холобура эмиэ кырдьаҕас дьоҥҥо сыһыан эмиэ тупсан, кэнники сылга үрдэ улахан болҕомто ууруллар буолан эрэр. Онно бу кинилэр аҕа саастаах дьон ис кыахтарын, сатабылларын туһанан судаарыстыба маннык тэрилтэлэри тэрийэн республика бүтүннүүтүгэр да тарҕатара буолла үрдээх көдьүүстээх буолуо этэ дии саныыбын. Уонна туһалаах да буолуо этэ дии саныыбын. Наталья Николаевна оннук буолбат да? Оннук. Онтон Наталья Николаевна бу комплекснай өҥөлөрү оҥоруу киинэ диэн. Дьэ бу туох сыаллаах эбитий? Хайдах үлэлиигитий? Бу тэрилтэ төлөлөөбүтэ хүрбэттэн таххаһыл буолла. Бу биһиги үлэ уонна социальнай сайдыыга министерство тэрилтэтэ буолабыт. Оттон бу төһөнөн өр бу система үлэлиин да оччонон дьон олоҕо олоххо көрүүтэ, тардыһыыта, хаачыстыбата диэбиккэ да уларыйан сүрдээҕин көрөҕүн, ала-чуо көрөҕүн. Онон дьоттон биһиги бу судаарыстыбаттан хамнастаах үлэһиттэр бу дьоҥҥо эргиэҕэ хайдах көмөлөһөбүт диэн ньыма көрдөөһүнэ буолар. Ол иһин бу холобура биһи тэрилтэбитигэр бу кэлим кииҥҥэ, социальнай өҥөнү оҥорор кэлим кииҥҥэ Дьокуускай куоракка 18 хайысханы үлэлиир буоллахпытына, бу күн бүгүн бу биһиги үһүс көлүөнэ оскуолата кырдьаҕас саастаах дьону кытта үлэҕэ биир бастыҥ ньыманан буолар. Бастыҥ ньыманан буолар. Онуттан бу Хотугу Илин уокурукка Бу биһи үһүс көлүөмүт оскуолата аан маннайгынан холобура тэриллэн, күн бүгүн холобура бүгүн киэһэ биһиги 5 сыллааҕы үлэбит түмүгүн таһаараары олоробут. Онон холобура бу Дьокуускай куорат кырдьаҕастара, дьоно-сэргэтэ холобура бастакынан өйдөөтөхтөрө дии. Бу уһун үйэлээх буоларга бэйэбиттэн барыта тутулуктаах диэн. Онон бу үһүс көлүөн оскуолата биһи Саха Республикабытыгар улахан холобура хамсааһын оҥордо диэххэ сөп. Уонна биһиги дьаһалтабыт, биһи президеммит, биһи правительствобыт маны ала учуоттан эмиэ биир бастыҥ үлэнэн туохтаан олорор. Уонна өрөспүүбүлүкэ үрдүтүгэр холобура тэрийэргэ диэн сыал-сорук туран турар. Биһи кэлим кими буоллаҕына хэттүһү 28 олох аҥардас олорор кырдьаҕастары көрөбүт. Ону таһынан оттон бэйдиэ дьоннору кытта көрөбүт. Ону күн бүгүн биһиэхэ оттон үөрэбит даҕаны. Бу биһиэхэ холобура туохха көрүүгэ-харайыга наадыйарга уочараппыт күн бүгүн биһиэхэ суох. Онон холобура мин этиэхпин баҕарабын бу система өрүллээбит быһыытынан бу үһүс көлүөнэ оскуолата холобура 5 сыл тухары биһиэхэ бу маннык туох диэххэ түмүгү үчүгэй түмүгү аҕалла. Онон үһүс көлүөнэ оскуолата сайдар чэрчилээх. Уонна кичик күстээх хамсааһын барда дии. Холобура улуустарга сырыттахха били түмсүүлэр диэн бааллар. Эбээлэр, эһээлэр түмсүүлэрэ диэн, бэйэлэр сөбүлүүр ураты дьарыктаахтарын дьарыктаах дьон түмсэр буоллахтара дии. Уонна хадыр ити сомоҕолоһуу диэн баар буоллабыт. Да холобура бары түмсэннэр биир киһи курдук, биир дьиэ кэргэн курдук түмсэннэр туох баар үөрүүлэрин үллэстэр буоллахтара дии. Бу куоракка да бар да. Оскуола диэн. Холобура оскуола диэн. Оскуола диэн Тамара Прокопьевна кэпсиэ. Түмсүү диэн буолар. Маннык түмсүү буолла биһи үһүс көлүөн оскуолатын аҕыс улууска аҕыс сиргэ аһан олоробут улуустарга. Уус Алдаҥҥа Бороҕон уонна бэйэтин нэһилиэктэригэр амиахан олорор. Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ Аммаҕа олор бэйэлэрин нэһилиэктэрин мэхан дөлүү олороллор. Ону таһынан Намҥа бу быйыл саҥа сытыбыт. Нам улууһугар. Намҥа. Уонна нэһилиэктэргэ эмиэ олор эмиэ аһар Оннук. Манна араас чопчулаан диэххэ наада. Холобура, бу үһүс көлүөн оскуолата уонна түмсүү диэн туох уратылааҕай диэн. Холобура, биһи 5 сыл тухары били туохтурбутугар биэс оскуолабыт оо биһиэхэ да оннук баар дииллэр холобура түөлбэҕэ бытта тыа иһигэр иин ол гынан баран үһүс көлүөнэ оскуолата уратыта диэн кини хабаана киэҥ хайысхата элбэх. Түмсүү холобура биир түмсүү холобура биир эбээлэр эһээлэр мунньустаннар ырыаллыыллар хоһоон айар буоллахтарына биир интерес баар буолар. Уонна сыллата наар бииргэ тутуспутунан дьаллар. Үһүс көлүөнэ оскуолата буоллана кинилэр барылара сомоҕолуур. Ол гынан баран кинилэри били хонтуруоллаабат диэххэ. Хэптэ сыллата аайы кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан бараллар үөрэннэ барда бэйэтин түөлбэтэ төрөөбүт сиригэр дойдутугар ханна даже олорор дьиэтигэр баран оннук оскуола тэрийэн сөп. Ону биһиги кими да хааччахтаабаппыт. Ол иһин буолла бу оскуола 5 сыл тухары 7 тыһыынчаттан тахха киһини үөрэттэ. Көрөҕүт 7 тыһыынчаттан тахха киһи 5 сыл тухары. Дьэ наһаа үчүгэйди. Оскуола буоллаҕына аҥардас үөрэтиинэн эрэ дьарыктаммат. Кини буоллаҕына өссө үлэтин хайысхатынан биһи бырайыактары суруйаммыт, ол бырайыактары олоххо киллэртиибит. Ону холобура бастакы бырайыакпыт биһи волонтердарбыт диэн этэ. Онно элбэх волонтер кэпсэтиэхпит. Билигин биһиэхэ эҕэрдэлии кэллилэр. Үөрүү кыыма ырыа ансаамбыла. Баһаалыста. Варвара Павлова тылларыгар уонна Роман Степанов мелодиятыгар Үөрүү кыыма диэн ырыаны истиэҕиҥ. Үһүс оскуола, көлүөнэ оскуола иһинэн үлэлиир бары куруһуоктар быыстапкаларга кыттан үгүс ситиһиилэрдээх буоллаххыт Республика эрэ буолбакка, араас сирдэргэ эмиэ кыттаҕыт. Онон дьэ ордук бу иис-уус үлэтэ буолара буолуо. Дьэ, баһаалыста, биһиэхэ кэпсээҥ эрэ, ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккытый, туох ситиһиилэрдээххитий? Биһиги бу республикаҕа ыытыллар бары конкурстарга ДК Колхозка иһинэн буоллун, куорат тэрийэр быыстапкаларыгар ыҥырыллан тиийэммит үгүстүк кыттабыт. Уонна ыытыллар семинардарга, научно-практическай конференцияларга, форумнарга эмиэ маастар-кылаастары биэрээччибит. Ону таһынан биһи бу Россияҕа аан дойдуга ыытыллар «Старшее поколение» диэн аан дойдутааҕы форум баар. Санкт-Петербурга биһи онно бэйэбит эмиэ сибээстээх тэрилтэлээхпит. Олорго 14, 15, 16 сылларга тиийэн эмиэ быыстапкаларбытын көрдөрөн үрдэ улахан биһирэбили ыллыбыт. Аан дойдутааҕы аҕа көлүөнэ диэн форумҥа. Онно бүгүн буолла биһи эһиэхэ аҕаллыбыт бу манна көрдөрө. Бу живопись оскуолата, уруһуй оскуолата. Крылова Алена Константиновна халайааччылаах. Кини буоллаҕына киниэхэ манна хатаан уруһуйдаабат да дьоннор кэлэн уруһуйдууллар диэн ааттыыр. Онон бу куруһакка кэлэн дьарыктанан бэйэҕит салгыы сайдыаххытын сөп. Өссө иһинигитигэр турар Тамара Селимовна Белан бу буоллааны фриволите диэн саҥа көрүҥ челногунан өрүү. Оны үлэтин еще баайты көрдөрүн эрэ куруһубанан саҥа тугунан саҕалары, десяткалары өрөөһүн бу саҥа көрүҥ быһыытынан киирдэ. Саҥа сүүрээн быһыытынан киирдэ. Сапгабышева Саргылана Романовна турар. Кини буоллааны кылтан оҥоһукка. Кини бастаан биһи үөрэнээччибит этэ. Үөрэнээччибит этэ билигин учууталлыы сылдьар иккис сылын. Кылтан оҥоһукка кини опыттаах үлэһит, элбэх киһини үөрэтэн иитэн таһаарда. Кылтан Үрдэ элбэх киһи сылдьар. Уонна сиһин турар Габышева Саргылана Романовна, ой, Артамонова Нина Федоровна. Артамон Нина Федоровна кини буоллаҕына билигин муодаҕа киирбит бу кабошон диэн оҕуруоттан оҥоһуктар. Кабошоттон уонна манна сыаналаах таастары кыбытан Олору киэргэл оҥорон, бэйэлэрэ манны брошь да оҥороллор, ытарҕа да оҥороллор, колье да оҥороллор. Аны билиэн ити түүлээх кыбытан, айылҕа таастарынан түүлээх кыбытан суумкалары тигэр буолан эрэллэр. Саҥа суумкалары илин кэбиһэрдэри оҥороллор. Сөбөсү иһинигитигэр турар Винокурова Мария Васильевна бу уопуттаах бэргэһэ тигээччи. Кини бэргэһэ тигиигэ үөрэппитэ уже хаһыс таһыла. Бу иһиннигитиэр бэргэһэлэрэ тураллар. Бастаан оҕо ушанкатыттан саҕалааннар араас модельнай бэргэһэлэри тигэн таһаараллар. Бүгүн биһи Дворец детства түөрт чаастан выставкабыт буолар, уонна биэстэн концерпыт. Онно кэлэҥҥит өссө Бу уонтан тахса учуутал бэйэлэрин үлэлэрин аҕалан туруоруохтар, ону көрөргүтүгэр уонна концербытыгар сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, күндү кэлээччилэр, баһаалыста тиийэн көрүҥ, истиҥ, сэргэҕэлээн наһаа үчүгэй кэрэ оҥоһуктары. Дьэ, дьэ, аны олоҥхо студия Ньургун Баатыр олоҥхоҕо били таҥастары тикпит эбиккити. Биһиэхэ билин бу туох чараас таҥаһы тиги студия эмиэ куруһуога эмиэ аһыллыбыта. Уонна кылынан өрүүгэ буоллаҕына бэйэлэрэ тигэннэр эмиэ таҥас курдук таҥнар буолан тураллар. Ону билигин эмиэ бу үөрэнээччилэр, учууталлар бэйэлэрэ кэтэн көрдөрүөхтэрэ. Дьэ, бу дефиле диэммитин дьэ көрүөххэйиҥ эрэ. Бу билигин холобура олоҥхо геройдарын таҥастарын тикпиттэрин көрдөрөбүт дии. Манна араас технологияны, материалы туһаммыттар. Студия салайааччылара Бардасова Галина Анатольевна уонна Клара Васильевна Макарова да. Билигин бу комплекснай өҥөлөрү оҥоруу киинигэр үлэлиир тэрийэр отдел үлэһитэ ким Лена Денисова да Кини кэпсиир. Баһаалыста истиэҕэ. Биһи оскуолабытыгар 2015 сыллаахтан Олоҥхо студията үлэлиир. Салайааччы Иннокентий Птицын Иннокентий Птицын эһиги иннигитигэр Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо сүрүн геройдара Сабыйа Баай Хотун, Дьулуруйар Ньургун Боотур Туйаарыма Куо көстүүмнэрэ. Таҥастара оскуола иһинэн тэриллибит көмүлүөк, мир увлечений уонна декоративно-прикладной искусство студиятын истэнньэҥнэрэ тиктилэр. Эһи болҕомтоҕутугар кылынан сиэлинэн өрүү куруһуогун оҥоһуктара, дьахтар мааныга кэтэр сэлээппэлэрэ. Маннык сэлээппэлэри араас түгэннэргэ платьелары, көстүүмнэри кытта дьүөрэлээн кэтиэххэ сөп. Кылынан сиэлинэн өрүү куруһуогун салайааччыта Макарова Клара Васильевна. Үчүгэй баайдай биирдэр бу оҕолорго аналла. Аха. Бу бейсболка оҕолорго наһаа үчүгэйдэмиэн сөп. Аха. Чараас таҥаһы тигии куруһуогун үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин тигиилэрин көрдөрөллөр. Лүөн таҥастан сайыҥҥы көстүүм. Шифон таҥастан талиялаах платье. Уонна таҥастан көстүүм бинсээгин саҕата атлас өртүнэн тигиллибит, сиэҕэ уһун манжеттаах, сиэп курдук клапаннардаах, дьууппата көнө быһыылаах. Салайааччы Бардасова Галина Анатольевна. Махтал буоллун эһиэхэ. Дьэ бу ыччаттары, оҕолору эмиэ түмэл эбиккитсибэт да. Оннук эмиэ эбээлэр буолаҥҥыт. Эбээ бар буолла эһээ. Эбээ холобуруттан эһээ холобурулар, ийэлэр, аҕалар, оҕолор осынан бу оскуола ис хоһооно сүрдээх дириҥ. Дириҥ уонна түмүгэ эмиэ сүрдээх тохчоххойбуй. Бу киһи дьиэ кэргэҥҥэ тирэхтээх буолара, дьоллоох буолара, эйэлээх буолара барыта олоххо тардыһыы күүһэ барыта бүгүн оттон дьиэ кэргэн күнэ. Онон холобура бу биһиги аһаҕас эфиргэ таххан олорбут эбээлэр эһээлэр холобурдарыгар онтон дьон-сэргэ барыта эмиэ тардыһыахтаах дии Ону холобур ылыахтаах. Ону кинилэргэ оттон биһиги сүгүрүйэбит, уонна махтанабыт. Дьэ, онно үтүөкэн күнүнэн кичик даҕаны барыбытын эҕэрдэлиибит. Сөп уонна холобура бу элбэх киһи кэлэр буолла. Сыл аайы эбиллэн иһэр буоллаххыт Оннук. Тэҥээн иһэр. Тэҥээн иһэр. тураллар. Холобура наар сыл аайы биир буолбат. Саҥа учууталлар кэлэннэр мин манна үөрэтиэм этэ диэн эттэхтэр биһиги үөрүүнэн ылабыт. Оттон дьон сылдьыбат буоллаҕына ол куруһуок уже сабыллан иһэр. Уонна сааһыран иһэллэр учууталларбыт Илиһима дьиэтээҕи оскуола диэн аһабыт. Ону дьиэ олорон үөрэтэллэр. Холобур Клара Васильевна Макарова быйыл кыайан кэлбэт ол иһин дьиэтигэр олорон үөрэтэр. Петухова Мария Николаевна эмиэ дьиэтигэр үөрэтэр. Уонна ким Галина Сергеевна эмиэ дьиэтигэр олорон кылга өрөргө үөрэтэллэр. Ону ким баҕалаах кинилэр Ким баҕалаах, ону били манна биһиэхэ кэллэхтэринэ телефоннарын биэрэбит. Билсин манна дьиэтээҕи оскуолалар бааллар, ол онно хоруттараңа сыдьыахатын син диэбит. Уонна өссө главное киһи баҕалаах эрэ буолуон Холобура дьон талан ыларыгар хөп кини биһи билиэ холобур түөрт дьон хайысханан үлэлии олорор. Хөп кэлэллэр уонна тоҕус кружок, 31 творческай студия курдук. Оны кэлэннэр бэйэлэри көрөннөр расписаниенан сөп бириэмэлэри хөп түбэһэринэн көрөн талан ыланнар сылдьаллар. Аны дьарыктаныылар күн аайы буолбаттар. Холобур нэдиэлэ иккитэ кылга үөрэтии буолар. Холобур уһуйга үөрэтии, холобур үстэ үөрэтэр. Уонна мин эдэрдэр эмиэ сылдьаллар сорох кружоктарга. Ити йога даҕаны, йога-терапия Лидия Николаевнаҕа уонна бу кимиэхэ эмиэ живопись киэнигэр атыттарга даҕаны биһи ким баҕарар кэлэрин боппоппут. Ким баҕалаах кэлэн үөрэнэр. Ол иһин суббота өрөбүлгэ дьиэбит айас ыксары киһи буолар. Уонна уопсайынан наһаа элбэҕи тэрийиэхпитин баҕарабыт, оҥоруохпутун баҕарабыт, только дьиэбит кыараҕас. Наһаа элбэх тэрээһин, наһаа элбэх киһи сылдьар буолла. Айас сылга холобура биһиэхэ иккилии тыһыынча киһи курдук кэлэн үөрэнэн барар. Били суруттарыыбытын көрдөхпүтүнэ 10 тыһыынча киһи уруттарар. Онтон чыыста үөрэнэн бүтэрэн бүтэ буолла ити сэттэ тыһыынчаттан тахса киһи буолар. Онон биһиэхэ баҕа санаабыт холобур биһи киэҥ саалалаах, онно бильярдыыр сирдээх, теннистиир сирдээх, тренажернай заллаах киэҥ дьиэлэниэхпитин баҕарабыт. Уоннаттан элбэх туох бу студиялар аһыахпытын фольклор быйыл аһылынна, ити олоҥхо аһылынна, өссө да кэлэн биһиэхэ баҕа өттүлэрин этээччи элбэх, муода театрын аһыахпытын баҕарабыт, итинник баҕа санаабыт ол элбэх былааммыт. Ол гынан дьиэбититтэн тутулуктаах. Аны буоллаҕына холобура ханна баҕарар дьахтар аймах элбэх буолааччы дии. Эһиэхэ дьэти эр дьоннор хин бэйэлэрин баҕаларынан эмиэ кэлэллэр дуо? Эһээлэр. Кэлэллэр. Эһэтэ үҥкүүлүү кэлэллэр. Эһиэхэ эр киһи холобур дьарыктанар дьарык арыйа аҕыйах оҕус. Ыллыы, үҥкүүлүү уонна настольный оонньуулар бааллар. Клуб диэн. Онно дьэ субуотаҕа кэлэннэр теннистииллэр, хахматтыыллар, дуоматтыыллар уонна. Киэһэ өттүгэр холобура үлэ чааһын бүтүүтэ четүө чаастан иҥин наар дуоматтыы хааматтыы кэлэр буоллар билигин. Ари хостор босхоломмуттарын кэннэ ким баҕалаах кэлэн онно оонньуур. Эр дьоннор онно ордук Онно ордук тардаһаллар. Ол иһин билиар билэ тугун барахтын барабыт теннис сирин аһыахпытын барабыт. Аны компьютерга үөрэтигэ буоллаҕына би икки курс оҥордубут ээ. Онно Холобура, саҥа саҕалааччылар диэн уонна билигин интернеккэ үөрэтэр астыбыт. Онно эмиэ элбэх киһи диэн. Бу 13 чыыһылаҕа биһи туох таллыбыт. Отборочный тур диэбит курдук талыы. Итиннэ Новосибирскай куоракка быйыл Россияҕа күрэхтэһии ыытыахтаах компьютернайга, компьютерга былырыын буоллаҕына Казаньҥа буолбута. Онно бу Саха сирин аатыттан биһи оскуола бэлэмнээн икки киһини ыытан күрэхтэһиннэрэн куһаҕан оһох көрдөрүүнү иһитиспиттэрэ. Хэттон киһиттэн 26 27 буолбуттар. Үчүгэй дии. Онтон быйыл буоллааны бу талыы оҥордубут, онно күрэхтэһиигэ бэйэбитигэр тэрийэн 13 чыыһылаҕа онно кэлэн аҕыс киһи кытынна. Онно Ким Кононова Айталина уонна Васильев Михаил кыайдылар кинилэри бэлэмниибит уонна өссө киһини хаппаас ыллыбыт. Онон түөрт киһини бу биир үстэтэ бэлэмнээн барабыт Новосибирскайга күрэхтэһиигэ ыытыахтаахпыт. Оннуттан, конечно, үп-харчы өттүнэн барыта бэйэлэрин киэннэрэ буолара буолуо. Оннуттан бу правительство өттүттэн, пенсионный фонда өттүттэн көмө наада буолар. Наһаа үчүгэй дии. Олох киһи истэ олоруох курдук. Оччоҕуна хаамай хаастааххыт холобура аҕа тахсыбыт. Саамай хаастаах учууталбыт аҕа уон алтатыгар сылдьар. Мария Николаевна аҕа уон алтата. Уонна аҕа уон алталара хэттэлэрэ буолбут Эр Эрчим диэн кулууп баар. Ол кулуупка айа саастаах дьон сылдьаллар. Сүүрбэттэн тахса кинигэни суруйдулар. Туох да дьахай актыыбынайдар. Билиҥҥэ диэри бу биһиэхэ кэлэннэр син биир аҕа уоннарын ааспыт да дьон буоллар түмсүүлэрэ иһин биир үлэлии турар. Били ахтыы курдук да санааларын суруйан хаалларар буоллахтара. Бу араһаны научнай тема кытта суруйдулар. Адьас араас экология да вопростарыгар, төрөөбүт дойдуларын туһунан элбэх киэҥ теманы хабана суруйдулар кинигэлэр. Быйыл оттон биһиги иккис форуммутун бэлэмниибит уһун үөрэниигэ. Аны күһүн аан дойдутааҕы кырдьаҕастар күннэригэр анааммыт иккис форуммутун ыытыахтаахпыт уһун үөрэниигэ диэн. Уопсайынан бу наука дэтэринэн, уопсайынан бу сир үрдүтүгэр, аан дойду үрдүтүнэн кырдьаҕас саастаах киһи ахсаана элбээн эрэр. Элбээн олоттун олох тупсубута буолла, хаачыстыбата тупсубутuna сибээстээн буолла дии. Онон да киһи пенсия таххан баран кырдьык олорон хаалар, онно дьэ араас кыһалҕа үөскүүр. Холобура, өйдөөспөт да буолуу дьиэ кэргэҥҥэ, ол иһин дьэ бу оскуола күүһэ, ис күүһэ олох күүстээх диэн. Сөп. Наталья Николаевна махтал. ансаамбыл толоруутугар Кэтэһии вальс үҥкүүтүн көрдүбүт. Махтал буоллун эһиэхэ. Наһаа нарын үчүгэй баай үҥкүүнү көрдүбүт. Дьэ бу кылгас кэм иһигэр биһиги сүрдээх элбэх үлэни, кэрэ оҥоһуктары көрдүбүт, ырыаны иһиттибит, үҥкүүнү көрдүбүт. Дьэ уонна өссө инникитин өссө тугу бу баҕар түмсүүлэргэ, күндү көрөөччүлэргэ анаан тугу этиэххитин сөбүй, эбэтэр өссө туох былааннааххытый? Оттон былааммыт киэҥ. Өссө даҕаны бу үлэбит ис хоһоонун кэҥэтэн, тупсаран иһиэхтээхпит. Бу билигин биһи активная уһун активный олох чөл турук уһун үөрэнии диэн проектаахпыт. Ол чэрчитинэн кэлэр үөрэх ылыгар күскүлэлиэхпит, доруобуйаны чэбдигирдигэ Оннуттан условия наада буолар буолла. Курстары, семинардары ыыталыахпытын баҕарабыт. Инникитин компьютерга күрэхтэһиигэ бэлэмнээн ыытыахпыт. Уонна ити ол форумҥа бэлэмнэниэхпит. Оннуттан бу бэйэбит үлэбит уопутун киэҥник тарҕата сатыыбыт. Республика эрэ буолбакка ити республика тас өттүгэр эмиэ Россияҕа даҕаны аан дойду да таһымыгар эмиэ иһин тарҕата сатаатыбыт. Ол үлэбит салҕаныаҕа. Кинигэ таһаарыахпыт өссө оскуола туһунан. Оскуола үлэтин туһунан. Уоннаттан бу кэлэр түмсүүлэргэ атын улуустарга да түмсүү элбэх. Олорго баҕарыам этэ бу оскуола үлэтин курдук эмиэ хайысхалаан үлэҕитин кэҥэтэн дьиэҕэ олорор дьону барытын хабар нэһилиэк иһигэр баар дьону барытын хабан кырдьаҕастары кими да хаалларбакка үлэни тэрийиэххэ наада дии саныыбын. Ким баарар кэлэн сылдьар үөрэнэр курдук гына диэн. Уонна онно олохтоох салалта, нэһилиэк салалтата, улуус дьаһалталара өйүөхтэрин наада. Дьиэнэн, уотунан көмөлөһөн, тэрийэн. Тоҕо диэтэххэ бу уопсай үлэбит буоллаа дии. Аҕа саастаах көлүөнэ үйэтэ уһууругар судаарыстыба да үлэтэ уонна биһи общественность үлэбит хамнаспыт буолар. Болҕомто күүһүрэр аҕам саастаах дьоннорго. Онон Тамара Прокопьевна курдук үлэбит сүрдээх киэҥ. Онтон бу биһиги хамнастаах үлэһиттэр буоларбыт быһыытынан кырдьаҕастара кытта үлэҕэ бу оскуола опытыгар оҕолороммут биһиги бу саха сиригэр кырдьаҕастара кытта үлэ ньыматын пособие таһаарыахтаахпыт. Сөп, онно биир хайысхабыт үлэтэ бар. Ол опытпытын эмиэ тарҕатыахпыт бэйэбит коллегаларбытыгар. Күн бүгүн холобура бу социальнай үлэһиттэр Дьокуускай куоракка уонна бу оскуолаҕа үөрэтэр учууталлар биир кэлим ситиминэн үлэлиибит. Ол эмиэ холобура бу Россияҕа оннук опыт суох. Холобура урут биһи кырдьаҕастары биһи клиеннарбыт курдук көрөр буоллахпытына, кинилэр бүгүн биһиэхэ партнердарбыт буолар. Ол эбэтэр кинилэр тэҥҥэ үлэлэһэллэр биһитин кытары, уонна то биһи олохпут бэйэлэрин олохторо тупсарыгар эмиэ үрдээх улахан өҥөнү биэрэллэр буоллаа иккиэн холбоон үлэлиибит. Ол ити хайысха биһиги эмиэ былаанныбыт улахан үлэни. Онуттан үһүс үлэбит диэн буоллаҕына бу кырдьаҕастары кытта үлэлииргэ диэн улахан ресурсный киимҥэ баҕарабыт. Нууччалыы эттэххэ ресурсный центр диэн именно бу уһун үөрэнии киинэ диэн. Онтон онно эмиэ сибээстээмэ сүрдээх элбэх үлэ кэтэһэр. Мин санаабар биһи өссө кэҥээн биэрэбит. Да, өссө кэҥээн биэрэбит. Кэҥээн биэрэбит, онно кэҥээн биэрдэхпит аайы биһи дьоммутугар кыах биэрэр буоллахпыт дии. Кыах кинилэр бэйэлэрин өйдөөннөр, үйэлэрэ уһаан, дьонноро-сэргэлэргэ туһалаах буолалларыгар биһи кыах биэрэбит. Онуттан бу салайааччылар сөпкө өйдүүллэр. Онуттан кинилэр өттүлэриттэн өссө даҕаны күүстээх өйөбүл баар буолуо диэн биһирэнэбит. Оннук. Кырдьык даҕаны били олохпут уларыйбыта биллэр диэбэт да урут били пенсия таҕыстыҥ даҕаны сиэннэргин кытта олоруохтааххын курдук диэн өйдөбүл баар этэ Ону мин наар этэбин эти наар выступайдыбыт, кэлэбит, барабыт, ону саастарын этиэххэ диибин. Ону билигин 5 сыл буолла биир да киһи саас этэргэ көҥүллүү илик. Ону саастарын хаһан даҕаны биһи аһаҕастык эппэппит. Биһиги сорох түмсүүлэр кэллэхтэринэ олох киэн туттан туран этэллэр саастарын. Дьэ биһи маннык аҕа саастаах кыттааччылаахпыт диэн үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Олох үчүгэй баай. Онно киһи эппэт. Тоҕо диэтэххэ кырдьык дууһалыын били эдэр буоллахтара дууһалара. Хамсанан, имсэнэн, дьарыктанан игини били баҕалаах били дьарыктаах буоланнар дии. Ол иһин буолан эдэр баа көрүҥнээхтэр. Ол иһин бары даҕаны кыргыттарбыт, уолаттарбыт дэһэллэрбит да. Онон буоллааны бу туораттан биһиги эдэр дьон холобура эһигиттэн биһиги куруук холобур ылабыт. Уонна буоллаҕына эмиэ хайдар уу дьэ бу курдук үҥкүлээбит киһи. Аны туран хаамай үчүгэйэ диэн холобура ити элбэх баай куруһуоктар бааллар. Дибит олох сатаабыт дьоннор тиийэннэр кырдьык даҕаны ким эрэ уруһуйдуур буолан хаалар, ыллаабат киһи ыллыыр буолар диэбит да. Эдэр дьаҥы наарыттан Ону дьиэ-уот, ону иһиттэхпинэ оҕо хайдара үлэ-хамнас туга түбүгэ буллаа дии. Онон дьарыктаныахтарын. дьарыктаныахтарын баҕарбыттарын да иһин бириэмэ тиийбэт. Урут оттон кинилэр хаҥана эдэр эрдэ олох өссө кытаанах буолла, ирдэбил өссө кытаанах. Билигин дьэ холкутуйаннар, оҕолор улаатаннар, сиэннэр улаатаннар уже бэйэлэрин таптыыр дьарыктарын дьарыктаналлар. Ол эмиэ хайҕаллаах суол. Оннук ээ. Дьиэ аайы оттон талааннаах киһи бар буолла, дьиэ аайы баҕалаах киһи бар, киһи барыта үчүгдүк олоруон баҕарар, киһи барыта маастар буолан төрөөбөт, киһи барыта чемпион буолан төрөөбөт. Ол гынан баран кыра оҥоһук, кыра кыайыы кинилэр бэйэлэрин кыайыылара. Ити үрдээх улахан кыайыы буолар. Киһи бэйэтин кыайара. Оннук. Махтал буоллун, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Бүгүн эһигини баргытын бу биэс сыллаах кыракый үбүлүөйгүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна баҕа санааҕыт барыта туола турдун. Бу курдук эдэр эрчимнээх, чэгиэн чэбдик буоларгытыгар баҕарабыт. Уонна саардыбыт диэн олорон хаалбакка бу үҥкүүлүү ойо тэбэ сылдьар дьоннору Көрөргө олус астык үчүгэй, онон бары дьоллоох буолун, бары чэгиэн-чэбдик буолун. Дьэ, биэриибитин түмүктүөх иннинэ Мария Феоктистова, Зоя Мартынова толорууларыгар, Людмила Слепцова тылларыгар уонна мелодиятыгар «Олох эргиирэ» ырыаны ыллаһыаҕын. Уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Халдьаайыга Ньургуһуҥҥа Хатыҥчараҥ сугунугар суолана Кэлэ турум, төннө турум Сирдүгүн күн анныгар иккистээн Кэлэ турум, төннө турум Сирдүгүн күн анныгар иккистээн Ыра санаа кыыма буолан Ырыа сырдык.